Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba PD no jerasaun foun sira atu prepara an didi'ak hodi dezenvolve di'ak liután nasaun Timor-Leste. Xefe Estadu hato'o lia hirak ne'e iha aniversáriu PD ba dala 22, iha sede Partidu PD Colmera, sábadu loron 10 fulan Juñu tinan 2023. Prepara an, prepara an, prepara an, tanba ita la prepara an didi'ak, lakon tempu, loron la'o daudaun. Loron ida ke liu la fila, loron ida ke liu, semana ida liu, semana ida liu ona. Ne'e duni, prepara an, tanba ita to'o iha 2027, 28, ne'e sei tau iha jerasaun foun kompletu nia kabaas. Jerasaun foun ke ha'u huu tiha ona iha 2002. Desde primeiru governu, ke jerasaun foun tama iha governu, komesa PD, i ema balun independente, momentu ne'ebá la'ós Fretilin de'it, elementu independente, balun tama. Duni ne'e mak ha'u-nia mensajen. Prezidente Repúblika promete sei esforsu an hodi servisu hamutuk ho jerasaun foun sira, nune'e iha tinan 2027, ba oin sira bele hatudu buat di'ak ruma ba nasaun no ba jerasaun foun tuirmai. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika mós husu tenke kria unidade, tane aas demokrasia hodi dezenvolve ekonomia Timor nian no investimentu di'ak mai rai-laran. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.